A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Nahmadu wa nasta'inu wa nastaghfiru wa nastarshidu. Na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna sayyidina wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma yassir wa la tu'assir, rabbi tammim bil khair wa ba'du. Alhamdulillah, kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Berkat limpah kurnia daripada Allah Subhanahu wa taala dapat juga kita berjumpa walaupun dalam talian online ataupun rekaman, karena keadaan kita yang menyebabkan kita tidak dapat bertemu secara langsung untuk meneruskan pengajian kuliah kita dengan kitab Tarikhul Khulafa. Mudah-mudahan tidak akan mengurangi rasa ingin tahu kita dengan sirah-sirah Rasulullah dan para sahabat, terutamanya sirah Khulafaur Rasyidun, yang mereka adalah di mana sebagai murid utama daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sahabat utama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari mereka lah kita mengambil contoh tauladan yang telah diwariskan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang disampaikan kepada para tabi'in, kemudian tabi'ut tabi'in, sampailah kepada kita dan hinggalah sampai kepada hari kiamat. Salawat dan salam kepada junjungan kita baginda Rasulullah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kekuatan kepada kita untuk mengikuti segala tunjuk ajar, contoh tauladan dan petunjuk yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mengikuti petunjuk Rasulullah SAW tidak terikat dengan waktu, masa dan tempat. Karena semua aspek kehidupan kita mesti bercermin kepada apa-apa yang telah diberikan panduannya oleh Rasulullah SAW. Karena baginda Rasulullah tidak meninggalkan satu daripada perkara yang tidak ada contohnya. Hatta perkara kita masuk keluar tandas pun baginda contohkan, apatah lagi perkara itu perkara ubudiyah, ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tidak ada jalan lain untuk kita mengikuti untuk agar kita selamat di dunia dan akhirat melainkan petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah pendengar jamaah surah An-Nur yang dikasihi dan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kita berada di bulan kelahiran junjungan kita baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hendaklah kita banyak-banyak berselawat kepada baginda. Rasa gembira kita dengan dilahirkannya junjungan kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekiranya tidak ada baginda sallallahu alaihi wasallam, tentu kita tidak dapat mengatakan bahwa kita adalah umat yang selamat. Tetapi dengan adanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai penutup segala putusan, penutup segala nabi, dapatlah kita merasakan bahawa husnuzan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah memberikan anugerah yang begitu besar, yang begitu agung. Sebagaimana disebutkan oleh Al-Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam fatwa beliau tentang Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika ditanya apakah hukum merayakan Maulid Rasul, Maulid baginda Rasulullah SAW, beliau menjawab dengan hadis ketika baginda bertanya kepada orang Yahudi, kenapakah kalian berpuasa pada hari Asyura 10 Muharram? Orang Yahudi menjawab, hari ini adalah hari di mana Nabiullah Musa diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada tentera Firaun. Maka dengan keselamatan Nabiullah Musa, kami pun berpuasa untuk meraihkan, bergembira dengan keselamatan Nabiullah Musa alaihissalam daripada
kejaran tentera Fir'aun. Maka kata Rasulullah SAW, kalau macam tu berarti saya lebih berhak kepada Musa daripada kamu. Nah, Al-Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani berhujjah dengan hadis inilah, bahawa kalau Nabiullah Musa selamat daripada kejaran tentera Fir'aun, kemudian orang-orang Yahudi berpuasa atas keselamatan baginda. Kata Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani, mana yang lebih besar daripada kelahiran junjungan kita Rasulullah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tentu jauh lebih besar, lebih agung. Berarti dengan demikian, kata beliau, memperingati atau merayakan kelahiran junjungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak dipermasalahkan, atau perkara yang harus, perkara yang boleh dibuat. Bahkan akan boleh menjadikan kita mengenang, mengingat, mempelajari sirah sejarah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan kita mengetahui siapa Rasulullah, bagaimana perjalanan dakwah baginda, harapan kita adalah kita dapat mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah surah An-Nur yang dikasihi dan dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Sekarang kita masuk kepada kitab Khulafa Ar-Rasyidin, Tarikhul Khulafa. Para ulama mengulas daripada hadis ini jelas membuktikan bahawa Abu Bakar As-Siddiq adalah sebaik-baik sahabat secara mutlak. Jadi pada hadis-hadis yang dibicarakan tentang daripada hadis yang di atas sebelumnya, daripada Ibnu Umar radhiyallahu taala anhu, Sayyidina Umar bertakbiratul ihram dan didengar oleh Rasulullah SAW lantas baginda menjunguk kepalanya dengan keadaan marah dan bersabda, "Di manakah Ibnu Abi Quhafah? Di manakah Abu Bakar As-Siddiq?" Nah, daripada hadis inilah para ulama membuktikan bahawa Abu Bakar adalah sebaik-baik sahabat secara mutlak. Seorang yang paling berhak untuk menjawab tugas khalifah dan paling utama untuk menjadi imam. Kata Imam Al-Asy'ari, telah diketahui secara darurah, secara semestinya, bahawa Rasulullah SAW telah memerintahkan As-Siddiq supaya bersolat mengimami orang ramai di masa kehadiran golongan Al-Muhajirin dan Al-Ansar. Dan di masa itu pula baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, mengimami kaum muslimin orang yang lebih baik bacaannya aqra'uhum akan kitab Allah. Ini menunjukkan bahawa Abu Bakar As-Siddiq adalah orang yang lebih baik bacaannya di kalangan mereka pada ketika itu, yakni lebih mengetahui mengenai Al-Quran. Dari sini para sahabat membina alasan mereka bahawa beliau lebih berhak untuk memegang tugas khilafah melebihi sesiapapun, termasuk Umar dan Ali. Ulasan lanjut akan diketengahkan dalam pasal sumpah setia Al-Mubayah nanti. Itu tuan-tuan rahimakumullah. Telah banyak kita bincangkan daripada pertemuan-pertemuan kita secara langsung di surau tentang kita tidak akan melupakan. Kita akan membela bagaimana ketika ada orang yang mencoba merendahkan, menghina, apatah lagi kepada Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu taala anhu. Kalau ada orang yang berani untuk mencoba merendahkan martabat beliau dengan tuduhan-tuduhan yang tidak beralasan, maka kita pastikan mereka itu adalah terkeluar daripada apa yang disabdakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mengikuti sunnah Rasulullah. Dan mengikuti mereka itu adalah mengikuti sunnah Rasulullah, di antaranya adalah kena mengikuti Khulafa Ar-Rasyidin selepas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita boleh menyebutkan siapa yang akan selamat ketika Abu Bakar As-Siddiq, Umar ibn Khattab, Utsman ibn Affan, Ali ibn Abi Thalib tidak diikuti, sedangkan Rasulullah telah memberikan jaminan bahawa mereka Khulafaur Rasyidun yang 4 ini adalah sebagai penerus kepada Rasulullah. Kita ingat kisah seorang wanita bertanya kepada Rasulullah tentang satu masalah. Kemudian wanita berkenaan
berkata sebelum meninggalkan Rasulullah setelah mendapatkan jawaban yang jelas daripada Rasulullah. Kata wanita berkata, "Ya Rasulullah, nanti selepas baginda tidak ada, selepas baginda tidak bersama-sama dengan kami. Kemudian saya ada kemusykilan masalah untuk saya tanyakan, kepada siapakah saya akan bertanya?" Rasulullah dengan tegas dan jelas menjawab, "Bertanyalah, datanglah kepada Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu." Maka daripada ini dapat kita simpulkan betapa dekatnya Abu Bakar As-Siddiq dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi ketika ada satu kumpulan yang mencoba menjauhkan umat Islam daripada sahabat mulia dan agung ini, maka kita pertanyakan. Bukan kita bertanyakan apakah kamu beriman atau tidak. Kita pertanyakan, kalian ini adalah orang yang beriman kepada Allah dan Rasulkah tidak? Allah telah isyaratkan di dalam Al-Quran ketika Nabi menyelamatkan diri daripada kejaran orang-orang Quraisy pada malam baginda hijrah. Allah isyaratkan ketika dua orang daripada salah satu daripada kedua orang tersebut, yang ada di situ adalah Rasulullah dengan Abu Bakar As-Siddiq, yang bertanya, "Kenapa kita perlu takut? Tidakkah Allah bersama dengan kita?" Kata Rasulullah SAW. Karena Abu Bakar melihat ke atas bagaimana tentara-tentara Quraisy yang akan membunuh mereka kalau terjumpa. Maka Rasulullah memberikan ketenangan kepada Abu Bakar As-Siddiq, "La tahzan, innallaha ma'ana." Janganlah kamu berduka cita, janganlah kamu takut, karena sesungguhnya Allah bersama-sama dengan kita. Kita teringat dengan kisah Nabiullah Musa ketika selamat daripada kejaran Fir'aun. Kaumnya ketika mereka dikejar sampai ke tepi laut, dan tak ada jalan lagi lah, laut yang luas. Mereka tak mungkin menyeberangi laut. Sedangkan tentera Fir'aun berada di belakang mereka. Tak jauh. Hanya dalam paling jauh 1 kilometer. Dah nampak tentera Fir'aun. Tetapi saat itulah Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan satu keyakinan kepada nabinya, kepada utusannya. Nabi Musa menjawab dengan simple, "Tidak. Saya yakin Tuhanku Allah tidak akan menyia-nyiakanku, tidak akan mendukacitakanku." Maka Allah perintahkan kepada Nabiullah Musa untuk memukulkan tongkatnya ke laut, sehinggalah terbelah laut. Tapi dalam film-film yang kita lihat, Mobi dan seumpamanya, Nabiullah tidak memukulkan tongkat, padahal Allah sebutkan fadrib bi'asaka kal bahr. Tapi dalam film itu Nabi Musa angkat tongkatnya. Kita tak permasalahkan mau diangkat, mau dipukul, tak ada masalah. Yang pasti adalah Nabiullah Musa membelah laut. Tak pernah terpikir. Kenapa? Sepatutnya kalau kita pikir, lari lebih awal, persiapkan kapal untuk dapat menyeberang laut. Tidak. Nabi Musa punya keyakinan. Lari untuk meninggalkan, mengabdi, menyembah kepada Fir'aun laknatullah alaih, juga menyelamatkan para Bani Israel. Maka Allah selamatkan Nabiullah Musa. Seperti itulah Rasulullah punya keyakinan. Tak mungkin Allah Subhanahu wa ta'ala akan menyia-nyiakan, mendukacitakan kekasihnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin jamaah surah An-Nur yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Ibnu Asakir telah menerbitkan hadis daripada Ibnu Umar telah berkata, Nabi SAW telah menyuruh Abu Bakar mengimami solat orang ramai ketika aku sedang hadir dan sekali-kali tidak gaib dan tidak pula sakit. Justru itu kami pun meredai dengannya untuk urusan dunia kami, sebagaimana Nabi SAW meredai dengannya untuk agama kami. Ini adalah kalimat seumpama yang dikatakan oleh Sina Ali bin Abi Thalib. Perkataan yang cukup jelas. Nabi telah menyuruh Abu Bakar mengimami orang ramai, jadi imam. Ketika aku sedang hadir, maknanya yang meriwayatkan hadis daripada Ibnu Umar hadir pada saat itu. Dan tidak gaib, tidak pula sakit. Memang hadir bersama saat itu ketika menjelang kewafatan Rasulullah SAW.
Maka kata Ibnu Umar, sahabat Nabi, muda tetapi salah satu di antara ulamanya para sahabat. Dengan itu mereka mengatakan, kalau untuk urusan dunia kami, sebagaimana Nabi SAW meridai dengan urusan agama kami. Maka kata Sina Abdullah bin Umar, kalau urusan dunia, kalau urusan agama kami saja, kami ridha. Abu Bakar sebagai imam, sebagai pemimpin solat, apatah lagi sebagai khalifah, pemimpin urusan dunia. Dibanding urusan dunia dengan urusan akhirat, tidak ada apa-apanya urusan dunia itu. Kalau dengan akhirat, kami ridha. Kenapa kami tidak boleh ridha dengan urusan akhirat? Dengan urusan dunia. Kalau urusan akhirat, kami ridha. Kenapa kami tak boleh ridha dengan urusan dunia? Tapi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini mungkin hanya untuk kita Ahlussunnah wal Jamaah memahami perkara seperti ini. Sementara kumpulan yang tidak meridai Abu Bakar As-Siddiq sebagai khalifah, paling lurus di antara mereka, kumpulan yang saya sebutkan dengan istilah Syiah itu, hanya kumpulan yang dikatakan Syiah Zaidiyah. Mereka hanya mengatakan, ya, Abu Bakar khalifahnya sah, akan tetapi sekiranya Ali menjadi khalifah, itu tentu lebih afdal. Kita tidak ikut dengan kumpulan ini, tapi kumpulan ini tidak boleh dikafirkan, yang Zaidiyah. Kenapa? So, mereka masih menerima khalifah Abu Bakar, mereka tidak mengkafirkan para sahabat, tidak mengkafirkan istri-istri baginda. Quran sama dengan kita. Maka itu tuan-tuan rahimakumullah, kalau mungkin ada sahabat-sahabat kita yang mengkafirkan Syiah, tentu bukan Syiah yang seperti yang kita sebutkan. Karena ada kumpulan Syiah yang gulat, mereka berlebihan, gulu dalam menjadikan pemimpin atau menjadikan Sayyidina Ali sebagai pemimpin. Abu Bakar sudah, kata para ulama, Abu Bakar sudah terkenal berkeahlian sebagai imam pada zaman Nabi SAW. Al-Imam Ahmad, Imam Abu Daud dan selain mereka berdua telah mengeluarkan hadis daripada Sahal Ibn Sa'ad telah berkata, satu peperangan telah berlaku di antara Banu Umar dan Banu Auf. Setelah berita itu sampai kepada pengetahuan Nabi SAW, baginda SAW datang untuk mendamaikan mereka selepas salat zuhur. Kata baginda SAW, wahai Bilal, sekiranya masuk waktu salat dan aku tidak ada di sini, suruh saja Abu Bakar bersolat dengan orang ramai. Setelah masuk waktu asar, Bilal pun beriqamah untuk solat. Maka disuruhnya Abu Bakar untuk mengimami dan beliau pun bersolat sebagai imam. Jadi pada hadis-hadis ini sangat banyak riwayat-riwayat yang menyatakan bahwa Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, kalau boleh dikatakan isyarat daripada Allah bahwa beliaulah memang patut dan layak menjadi khalifah selepas Rasulullah, karena beliau adalah manusia teragung, manusia termulia selepas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita sebagai pengikut Ahlussunnah wal Jamaah tentu tidak akan ragu dengan hal ini untuk menerima kekhalifahan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala sebagai khalifah yang sah. Walaupun di antara kita ada umat Islam, mungkin pengakuan mereka adalah mereka tidak bersetuju dan seumpama tidak akan menyebabkan kekhalifahan Abu Bakar akan kurang agung ataupun kurang mulia, tidak. Maka itu tuan-tuan, keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala sebagaimana keyakinan sahabat Ibnu Umar mengatakan, kalau urusan agama saja kami reda Abu Bakar sebagai pemimpin, kenapakah dengan urusan dunia kami tidak rida, artinya dalam masalah khalifah. Maka tuan-tuan rahimakumullah, mudah-mudahan dengan perkongsian kita yang singkat ini dapatlah memberikan gambaran kepada kita di antara riwayat-riwayat yang menjadi landasan para ulama yang mengatakan bahwa Abu Bakar As-Siddiq
adalah orang yang mulia. Tidak ada orang mulia selepas Rasulullah adalah Abu Bakar As-Siddiq. Itu sepakat dan ijma' para ulama. Kalau ada orang yang mengatakan tidak demikian, berarti dapat dipastikan mereka memang bukan daripada kalangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Abu Bakar Asy-Syafi'i telah mengeluarkan hadis di dalam kitab Al-Ghailaniyat dan Ibnu Asakir dari Sayyidatuna Hafsah bahwa beliau pernah berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sekiranya tuan hamba sakit, kedepankan saja Abu Bakar. Jawab baginda SAW, bukan aku yang kedepankan beliau, tetapi Allah Subhanahu wa taala yang kedepankan beliau. Jadi para ulama, kalau kita sebutkan keseluruhan jelas mungkin 2, 3, 4 jam pun tidak cukup masa dan waktu untuk kita sebutkan bagaimana riwayat-riwayat yang disampaikan berkaitan dengan keutamaan Abu Bakar As-Siddiq. Maka daripada Imam Ibnu Asakir ini, bahwa beliau pernah berkata kepada Rasulullah SAW daripada Sina Hafsah, sekiranya tuan hamba sakit, kedepankan saja Abu Bakar. Jadi kata Sina Hafsah kan anak Sina Umar Ibn Khattab. Tapi itu yang kita perlu sampaikan kepada manusia. Bagaimana tuduhan-tuduhan dikatakan bahwa ada perselisihan, ada perseteruan? Tidak. Dengan jujur di sini Sina Hafsah mengatakan kalau tuan hamba sakit dan tak boleh memimpin solat, persilakan saja Abu Bakar As-Siddiq untuk menjadi imam. Maka Rasulullah SAW menjawab, bukan aku yang kedepankan Abu Bakar, akan tetapi Allah Subhanahu wa taala yang kedepankan beliau. Di sini memang jelas bahwa isyarat daripada Allah pengganti Rasulullah selepas daripada kewafatan baginda Abu Bakar, kewafatan Rasulullah adalah Abu Bakar As-Siddiq. Kemudian Imam Ad-Daruqutni telah mengeluarkan hadis daripada dalam kitab Al-Ifrad. Imam Al-Khatib daripada Imam Ibnu Asakir telah mengeluarkan hadis daripada Ali, telah berkata, nih, saya suka kalau ketika ada cerita riwayat daripada Sina Ali, supaya kita dapat membuktikan bahwa sama sekali tidak betul, salah dan sesat, kalau boleh katakan, anggapan sebagian orang yang mengatakan bahwa Sina Ali ada perselisihan dengan Abu Bakar As-Siddiq. Kita tengok riwayat ini, bahwa Rasulullah SAW telah berkata, ini riwayat daripada Sina Ali, aku telah meminta dari Allah sebanyak 3 kali untuk mengedepankan kamu sebagai imam, tetapi Allah menolak permohonanku, kecuali Abu Bakar yang jua dikedepankan. Jadi Rasulullah di sini mengatakan, saya telah memohon kepada Allah agar kamu Ali, kalau aku tak ada, kamu yang pimpin umat ini. Aku telah meminta kepada Allah 3 kali. Ternyata, tetapi Allah menolak permohonanku, kata Rasulullah SAW, kecuali Abu Bakar juga yang dikedepankan sebagai imam atau bahkan sebagai pemimpin selepas Rasulullah SAW. Kita tidak pertikaikan apakah khalifah Sina Ali itu sah. Jelas sah, cuma ikut urutan seperti yang telah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Takdir Allah selepas Rasulullah wafat, Abu Bakar As-Siddiq sebagai khalifah. Kemudian Umar Ibn Khattab, kemudian Sina Uthman Ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhum. Selepas itu Sina Ali. Ini secara, bukan kita katakan ini ada sebagai rekayasa atau ada persekongkolan. Ini tuduhan dusta dan kadzib. Tuduhan-tuduhan yang tidak beralasan kepada para sahabat Nabi yang mulia, yang agung. Sina Ali memang mengambil posisinya sebagai khalifah, yaitu selepas Sina Utsman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Kemudian
Al-Imam Ibn Sa'ad telah mengeluarkan hadis daripada Sina Hasan yang telah menyebut bahwa Abu Bakar telah berkata, "Wahai Rasulullah, masih lagi diriku memijak laman-laman orang ramai." Jawab Rasulullah SAW, "Orang ramai hendaklah memberi laluan." Abu Bakar, "Aku telah melihat di dalam mimpiku seperti 2 tanda di dadaku." Jawab Rasulullah SAW, itu artinya adalah 2 tahun. Jadi isyarat daripada kewafatan Rasulullah SAW ini, kalau dengan bahasa itu, "Ya Rasulullah, saya kalau jadi khalifah ni macam," kalau dengan bahasa pengganti Rasulullah, rasa macam tak berapa menyeronokkan hati. Takut ada orang yang mengatakan ini. Tetapi Rasulullah SAW menjelaskan kepada Abu Bakar As-Siddiq, "Kamu jangan risau. Soalnya ada jaminan daripada Rasulullah SAW, dalam mimpiku ada 2 tanda di dadaku." Jawab Rasulullah SAW, itu artinya adalah 2 tahun. Karena Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq menjadi khalifah kurang lebih 2,5 tahun menjadi khalifah. Wafatlah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala. Tetapi ketahuilah tuan-tuan rahimahullah ta'ala, rahimakumullah ta'ala wa anil jami', bahwa kehalifahan Abu Bakar As-Siddiq 2,5 tahun itu adalah, masyarakat saat itu begitu goncangnya ketika ditinggal oleh seorang nabi. Jadi mereka, kalau dengan kata majoriti daripada mereka itu tidak mampu menerima kewafatan Rasulullah, tidak mampu menerima kenyataan wafatnya Rasulullah SAW, termasuk Sayyidina Umar. Maka dengan wafatnya Rasulullah SAW, ada juga sahabat yang murtad saat itu. Akhirnya setelah Rasulullah wafat, zakat tak dibayar lagi, bahkan solat dikurangkan. Masya Allah. Jadi ini salah satu di antara kehebatan Abu Bakar As-Siddiq, mampu untuk mengatasi perkara-perkara dalam 2,5 tahun, memadamkan orang-orang yang telah keluar daripada Islam dikarenakan sempitnya pandangan mereka terhadap agama. Mereka merasakan bahwa Rasulullah itu akan hidup terus bersama-sama mereka. Pada Allah telah sebutkan, Nabi Muhammad itu adalah Nabi, seorang Rasul, yang mana beliau telah didahului oleh Rasul-Rasul sebelumnya. Maka ketika Nabi wafat, apakah kamu akan kembali kepada ajaran nenek moyang, menyembah makhluk? Maka Allah pertanyakan perkara ini kepada kaum muslimin saat itu. Tetapi sebagai manusia, emosional mereka, jiwa mereka guncang ketika ditinggal oleh Rasulullah SAW. Maka ketika ada Musailamah Al-Kadzab yang mengaku menjadi nabi, seolah-olah mereka frustasi, depresi dengan ditinggal oleh Rasulullah. Akhirnya mereka memilih menerima juga Musailamah Al-Kadzab, sang pendusta, sebagai nabi. Maka itu tuan-tuan rahimakumullah, peran utama Abu Bakar As-Siddiq adalah memadamkan orang-orang murtad, kemudian memberangus kumpulan Musailamah Al-Kadzab di masa awal-awal pemerintahan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala. Ini pemulihan keamanan yang sebelumnya ketika Rasul aman, damai, tentram, Rasulullah wafat, goncang mereka. Jadi orang-orang munafik yang sebelum itu menyorok-nyorok mulai bercakap, membuat suasana jadi tidak tenang saat itu. Maka Abu Bakar As-Siddiq mengambil peranan sebagai khalifah, memadamkan api-api yang mula tersulut dengan keadaan demikian. Jadi tuan-tuan rahimakumullah, mudah-mudahan sekelumit daripada keutamaan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu menjadikan kita faham kedudukan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala. Terus kita perjuangkan agar bagaimana kesucian para sahabat Nabi tidak dicederakan oleh kutuk maki hamun daripada orang-orang yang mencoba mencederakan marwah, kedudukan, martabat mereka. Kita bela mereka. Mudah-mudahan dengan kita bela sahabat Rasulullah, Rasul akan ridha kepada kita
dan jalan itulah kita mendapatkan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala hadhihi niyyah wa likulli niyatin salihah wa ila hadratin nabi wa nabi al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Minta ampun, minta maaf atas segala kesilapan dan kekurangan tuan-tuan dan puan-puan pendengar, hadirin hadirat Jamaah Surah An-Nur. Mudah-mudahan ada keberkahan, ada manfaat yang dapat kita ambil, yang kita petik daripada perjalanan Abu Bakar As-Siddiq, dan kita mendapatkan inayah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Dan pun minta maaf atas segala kesilapan dan kesalahan. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi